jutud liiguvad, et sa kuulad Vanilla Ninjat. Ta ööbis minu üles vastu küsimusele, jah, või delfiinimus märkis. Okei. Tere, mina olen Tammeka kapten Kaarel Kiidrane, täna minuga siin Silver Grauberg ja alguse saab Tammeka tulevahetus. Oled valmis, Silver? Olen tuld. Tammeka tulevahetus. Jutud liiguvad, et sa kuulad Vanilla Ninjat, vastab see tõele? See ei vasta. See ei vasta tõele. Ma liigun ühes seltskonnas Juhan Joorov Siimuval, kes kuulab Vanilla Ninjat ja siin võibolla ekslikult on sellised järjestel tehtud. Ise loomustan mind ühe sõnaga. Aeglane. Ma ei varmas. Millise tiimikaaslasega sa Tammekast ei jamaks? No, Kiidranit ma ei kardan. Aga... Võt Reio. Reio Haabus. Kui saaksid osaleda telesarjas, siis millises? Jalgpallurite naised. Selles siis ei ole nagu naised. Jah, see sain aru. Kas sa käiksid oma unistuste tüdrukuga, kui see tähendab seda, et peaksid veganiks hakkama? Ma käingi oma unistuste tüdrukuga. Well played. Korvpall või kergejõustik? On pere, mis kergejõustik ütlema. Või ta tuleb kodus jama. Kes on sinu kõige kuulsam sõber? Aivar Pohlak ei loe. Pelle Pohlak. Kaar Kiidran. No näe. Premium liiga kõige ebameeldivam ründaja ja miks? Ma ei tea ründajat, kes oleks väga ebameeldiv, aga Narvakates Johan Jakovlev on ebameeldiv, sest ta on lihtsalt nii väike, et... Isa keha. Isa tal keha on. Sulle kui Floorakule küsimus. Flora või Tammeka? Tammeka. Mitu eurot sa annetaksid delfiinide heaks? 90% oma varast. Muidugi, delfiini võib mätsma. Ja miks ei annetid? Okei, 90% oma ülejäävast rahast. Okei. Kas sa võtaksid Juhan Joograf Siimu uuesti enda juurde elama? Ei. Ma küsin küsimuse var, kas te elate koos või olete elanud koos? Ei, ta ööbis minu üles vastu küsimusele, jah või ei, kas te olete koos elanud? Ei, me ei ole, mis on seda minu üles ööbinda. Ei tea. Kui sõbral on abi vaja, siis ikka võtaksin. Koppel või Hansi? Mitte kumbki. Ma ei tea. Kõige keppel vastu, et see siis mõlemad juba. Ei ole nagu selline... See ei ole see, et nad elama peaksid su juba. Okei, ma olin veel sellest soonist nõudu sees. Okei, treenerit on mõlemad. Millal on Tammek järgmine kodu mäng? Järgmisel reedel 19.30. Aus vastus. Kõva tee. Tammeka tulevahetus. Järgmisesse Tammeka tulevahetusse nomineerin Erki Mõttuse ja Kevin Rääbis.